Le tuisun khal Pathian Thuthang ṭha ngaitlaknak kan nei sal ke. Cumi ih reltlang, ruahtlang ka duhmi cu ruahsannak nung, a nungmi ruahsannak timi kha a si. Ruahsannak thuhla kha kan rel ding tuisun cu. Baibal catlang siarnak ka nei cih mai ding. Piter kuat khatnak bung 1 cang 3 mi sin ka siar ding. Pathian le kan Bawipa Jesuh Khrih ih Pa cu thangṭhat in um seh. Anih cun mithi lak ihsin Jesuh Khrih a thawhsalnak zarah ruahsannak nung nei dingin a nasa zetmi a zahngaihnak in in hring, a ṭoihral thei lomi, a borhhlawh lomi le a cuai thei lomi ro nan co dingmi cu vanah ret cia in a um. Zumnak ruangih rundamnak caan neta ah langter dingih timtuah ciami cu co dingin Pathian huham ih kilven nan si. Cang 6nak, atu ah a ṭul a si ahcun harsatnak phunzakip ruangah caan rei lo te sung thinna in um hrih hman uhla, himi ah nasa zetin lungawi aipuang in nan um. Rei lo te sung harsatnak phunkip ruangah thinna zetin um hrih hman uhla, himi ruahsannak parah lungawi zetin nan um a si, tiah a ti. Ih thlacamnak ka nei ta ding. Bawipa kan Pathian, tuisun caan ah kan lo sim zo ṭheu vekin kan ram harsatnak a phunphun lakah kan um ih, mipi pawl nangmah lo biakkhawmnak ah biakinn lamah Thuthang ṭha ngai thei loin mah le innsang cio ah harsatnak kan tong. Cumi lai ah innsangte cio ihsi a rak ngai theitu ziangmizat an um dah pangah ti ruahsannak thawn kei na sal santlai loin Thuthang ṭha ka simnak hi Bawipa, nangin thluasuah malsawmnak i pek awla a ngaitu le a theitu u le nau pawl in an nunnak ah umzia a nei ih nundan an thiam ih tuah dingmi le ruahsan dingmi an thei ih an nunnak nangmah ih hrangih sorbar tlak ih hmang thiamtu an si thei cionak dingah tuisun caan in thluasuah malsawmnak Thuthang ṭha in pekmi kan zapi hrangah run ti nung hram aw, tiah Jesuh Khrih hmin in thla ka cam, Pa Pathian. Amen. Tuisun ah ruahsannak timi thupi hmangin ka sim ding ih, cumi ruahsannak timi kha a phunphun in ka ṭhen ding, phun thum in ka ṭhen ding. Ruahsannak thu thawi pehparmi kha phun thum in ka ṭhen tum. A pakhatnak ah ruahsannak a nei lomi timi kha a pakhatnak ah kan ret ke. Ruahsannak a nei lomi. Efesa tumpi 2 a fate 12 sungah hlanlai Zentail pawl Jesuh Khrih a thih hlan, a thawhsal ih Thuthang ṭha a um hlan, Judah le Pathian an pehtlaih zawknak lawng a si lai ah Zentail pawl hi ruahsannak nei lo, Pathian khal nei lo, Pathian ih miphun hrilmi Israel faate pawl lakah cu mikhual vek men tiah ruahsannak nei lo ah Zentail pawl kha an rak tel. Cucu Khrih hrimhrim ah ruahsannak an nei lo. Nei ban an si lo, nei thei an si lo. An hrangah cuih ruahsannak cu a khuanazi nei in an nunnak ah a ruahsan theimi an si lo. A pahnihnak ah khami san lai ah Judah pawl lakah ruahsannak nung neitu, zumnak ih pacang ṭha pawl ziangmawzat an um lai ah an mipi lakah cun san a rung feh vivo ih Jesuh Khrih san a rung thlen taktak tikah cun Jesuh Khrih ah ruahsannak neitu hi mizuhte an si. Kutzung siar tham fang an si. An mipi, a miphun dinhmun in ruahsannak nei lo Judah pawl an si. Cumi ruahsannak an nei lo Khrih Jesuh ah Judah pawl cun Pathian lakah ruahsannak an nei. Zentail pawl cun Pathian lak khalah nei hlah, Jesuh Khrih lak khalah nei hlah. Judah pawl cun Pathian lakah ruahsannak an nei nain Jesuh Khrih ah ruahsannak an nei lo. Cuvek ih ruahsannak nei lo pawl cu an nunnak hi a harsa nasa. Ziangahtile an sung le an khat maw, an ziangin maw thi le hloh an ton nikhua khalah cuvek ih ruahsannak nei lo tui pawl cu nasa takin an riahsia. Hnangamnak an nei lo ih hnem awknak ding an nei lo. Ruahsannak an neih lo ruangah. Curuangah khami ruahsannak nei lo tui pawl, Judah pawl le Israel, sorry, Judah pawl le Zentail miphun pawl, Jesuh Khrih thawhsal hlan ih a thawhsal hnu khalah siseh, Jesuh Khrih ah ruahsannak nei lo timi kha an um. Cui pawl nunnak cu dawt um lo tak a si. Kannih khal cuti vekin kan rak um ve zo. Pathian kan thei lo ih, Jesuh Khrih khal kan thei lo ih, ruahsan ding khal kan thei lo ih, ruahsannak nei loin caan kan rak hmang zo ti kha fiangfai tein a hmu thei. A pahnihnak ah ruahsannak cu an nei nain leitlun hrang lawng ih ruahsannak nei timi kha ka sim hrih ding. Leitlun hrang lawng ih ruahsannak nei. Unau le nu, Jesuh Khrih ah mi in ruahsannak an nei nain, Pathian ah ruahsannak an nei nain, leitlun hrang lawngah ruahsannak a neitu mi tampi an um si. Hitawkah kan zoh asile Johan a tumpi 6 a fate 66 ah kan hmuhmi cu kan Bawipa Jesuh Khrih in minung 5000 rawl a do ti kha kan hmu. Cuih 5000 rawl a do kha a dungthluntu pawl a hleimi kha nan sar thluh pei tiah a rak sim. A hleimi kha an sar thluh. Cule bawm 12 a hlei. Cuih bawm 12 hlei kha ka rel ṭheu. Leitlun hrang lawng ih ruahsannak neitu, zumtu ti aw pawl lakah a bawm 12 kha zo in a co pei? An thinlung ruah dan cun zumnak thlaici nauhak pa in a tuh ih a rah suakmi thlaici a pungmi cu nauhak pa in a co ding ti tla an um. Khai pawl kha cun zumnak thlaici an tuh tik khalah a leipar lala ih at ding ih ruahsannak thawi zumnak thlaici tuh pawl an si. Cuti ka ti ruangah Pathian a pe lo ding tinak si lo. Zumnak thlaici ka tuh, ka ruahsanmi cu midang in rak nun phah hai seh, rak dam phah hai seh, thlarau mit rak van phah hai seh ti ruahsannak nei ih ka tuhmi khal Pathian a duh asile leipar khalah i pe thei thotho timi cu thinlung tein thei in, hmansehla leipar ih pek ding ruahsannak thawi zumnak thlaici tuh timi kha cu a ṭhelh hrimhrim si. Bawmrang 12 a hleitu kha zo in a co pei? Dungthlun pawl 12 an si, an zem aw ko ding ti tla an um. Nauhak pa in a co ding ti tla an um. Kha kha Jesuh ih tumtahmi si lo. A tumtahmi cu phun dangpi si. Kan rel leh ding. Cumi minung 5000 pawl khan Jesuh Khrih zianghman a ṭuan lo ih leipar ih ngate le pahnih le sang panga thluasuah pek ih pumpuar ka va rawl a do hnuah cun ziang ṭuan lo khal ih Pathian thluasuah dong ih ei le bar mi pe theitu Jesuh a si tiah mipi pawl in an thlun. An thlun ih anih Jesuh kha cumi rawl a do thluh ve tein a thup tein a tlan ih tlang parah, Olive tlang ah. Cun a dungthluntu pawl kha nannih lawng in rak feh uh, ralkhat ah nan feh ding, tiah a ti ta. A dungthluntu pawl kha lawng in an feh. Jesuh Khrih kha tlang parah a so. Cule mipi a thluntu rawlpuar pawl khan a hnen ihsin ei le bar duh thotho ah Jesuh kha an beisei, an ruahsan, Jesuh a ruahsannak an nei. An hawl ih dungthluntu pawl an vun zoh ih an vun siar ih Jesuh a um lo, dungthluntu vial lawng. Asinain kha mipi pawl kha tulai zumtu pawl in kha an thinlung vek kha thinlung neihmi nei sehla ti ha hiau umza cu dung mipi pawl in ziangtin an ruat ti le a dungthluntu pawl kha pan thotho ding, pan lo in a um thei lo ding tiah an rak ti. Tulai ah Pathian hnaṭuantu Khristian mi zumtu pawl in kan Pathian a minung pawl in pan thotho ding timi ruah theinak hi kan thinlung sungah cumi zumnak hi um sehla a duh um nasa. A dungthluntu pawl a pan thotho ding. Pan thotho ve, tu khalah in pan thotho. Hallelujah. Tu khalah kanmah loin a dang tein a um dah lo, in pan ṭheu. Cutikah a dungthluntu pawl a pan thotho ding tiin lawng dang ihsi a dawina, a tili a hel ih khatlam ih va dawina Jesuh kha an hawl. Thaizing khua rung van tikah Jesuh cu a dungthluntu pawl hnenah a va pan ngaingai. A va pan tikah mipi pawl in a kut an rak kai, "Sapa, kan lo hawl ciamco ih hinah maw na rak um?" tiah an ti. Anih cun ziang a ti ti le, "Leilung par ih ti le rawl hawl men ah vak rero hlah uh. Kumkhua a daihmi rawl ngai hawl in vak sawn uh," tiah a let. Cibai an rak buk ih ṭongkam thlum tein rak hmuak lai ah, "Ai, nan ti ṭha tuk aw, in rak hmuak," a ti lo. Anih hmuitinmi cu catuan thu si. Leipar thil a si lo. Catuan thu an theih thei ih, an ngai ih, an thei ih, an zum ih, catuan ih nunnak an neih theinak ding hrangah ti le rawl kha a domi a si. Tulai san ih camping vek si mai. Camping ih rawl kan do awk khal hi a rawl a thaw maw sia maw timi parah a ngaitu khal kan ṭhum aw lo ih, a dotu khal kan ṭhum aw lo ih, Pathian thu an ngai thei ke maw ti par kan ṭhum awk vek khan Jesuh ih ṭhum awknak cu cumi kha si. Tikah cun rawl ngai thu a vun sim thlang tikah taksa ih rawl ei dingmi thuhla kha a rel cih nawn lo. A rel cih nawn lo tikah minung 5000 lengkai kha Jesuh hnen ihsin an tlan hlo ti. Khai tlan hlo pawl khan Jesuh an rak thlun lawk nain ziang ruang an thlun thei lo ti le an thlun lai ih Jesuh ih par ih an ruahsannak kha tlunlam thil si loin leipar thil an ruahsan ruangah an rak thlun thei lonak san a si. An tlan hlonak san a si. Tulai san khalah zumtu Khristian mi ti aw, Pathian hnaṭuannak ah Jesuh thlun thei lo ih in tuahtu hi leipar thil thu, ei le bar, ziangkim ruatnak hin kan nunnak ah hmun a co ruangah minung tampi thlun duh zet nain thlun thei lo kan um. Minung tampi Jesuh Khrih ah ruahsannak nei in zumnak thlaici kan tuh nain kan duh vek ih a ra rah lo tikah, kan duh vek kan at sal lo tikah kan tha nau ih mipi 5000 bangin thlaici tuh lam si nawn lo, tuh lonak ah kan tlan hlo rero. Kan nunnak ṭha tein kan ṭuat pei. Ziangvek ruahsannak thawn ha Jesuh Khrih hi ka zum ih Jesuh Khrih parah ziangvek ruahsannak ka nei timi hi ṭha tein kan ruat ke ti kha a pahnihnak ah ka sawm aw duh nasa. A pakhatnak minung pawl cu ruahsannak nei lo rori khi an si mai. Cumi ruahsannak nei lo rori pawl kha cu ti ngaihnak um lo. Sinain Jesuh Khrih ah ruahsannak a nei ve cio cio ih ruahsannak neih man um lo mi vanduai. Cu vek minung pawl cu leilung parah Jesuh ah ruahsannak nei cingin riahsia ih um ringring si mai. Lungkim lo ih um ringring. Diriam lo tak ih um ringring. Hitawk hmunah kan hmuh lehmi cu Mate tumpi 19 fate 22nak ah milian tlangval pa khal kan hmu. Milian tlangval pa khal khan Jesuh Khrih ah ruahsannak a nei. A ruahsanmi ngaingai kha ziang kan ti ding? Kumkhua nunnak ruahsan ih va pan vek cu a bang nain, hmansehla a thinlung sungih thupi sawn ih a retmi kha leilung par thil a si. Saya ṭha, kumkhua nunnak ka neih theinak ziangha ka tuah ding? Hitawk a malte ka vun bet duhmi cu Judah pawl hrimhrim cun kumkhua nunnak neih theinak dingah ziangha ka tuah ding ti tuah ding um in an thei ringring. Thukham hlun Judah pawl, thukham hlun thlun pawl in ziangha tuah ding ti lungput kan nei ringring. Sinain thukham thar lungput a nei Jesuh Khrih ih tuahnak a thei zotu pawl, a zum zotu pawl cun ziangha ka tuah ding ti si lo ih Jesuh Khrih kha zum awla cuticun rundam in na um ding ti ringring a si. Jesuh Khrih khan hi milian pa ih hnenah thu a suhmi thawn an phiawn phiawn netnak ah milian pa ih tlin theih lomi thil kha si. Na neih hmuahhmuah va zuar thluh awla, mifarah va pe awla ka dung ih thlun aw ti. Cucun a siang nawn lo. Lei par ih neih siang lo. Jesuh ih dungthlun thei lo. Riahsia zet mithmai thimpi thawn a tlan hlo ti. Kha kha ziang ruangah Jesuh Khrih ah ruahsannak a nei a bang nain cumi hnak ih thupi deuh in lei par thil kha a ret ruangah Jesuh lakah a ruahsannak hlawhtling loin mi vanduai zaangfak um ah a cang. Curuangah hitawk hmunah hitivek ih ruahsannak a neitu Jesuh Khrih ah ruahsannak kan nei nain kan ruahsannak kha lei par thil hlir ih ruahsannak a neitu pawl cu hitawk hmunah Korin kuat khatnak bung 15 cang 19 kan hmuhmi cu mi zaangfak um bik an si a ti. Tulai Khristian tampi khal mi le kan nitin nunnak ah mi zaangfak um bik kan tam zet so ko. Kumkhua nunnak kan nei nain, sinain Pathian faate kan si, kan dil ding, in pe ding. Pathian faate kan si, kan lian ding. Pathian faate kan si, kan dam ding. Pathian faate sinak kha lei parah aat thluh tum ih vanlam hrangih nun pek, vanlam ruat ih nat phah, vanlam ruat ih heu phah, ruahsannak nung nei kan malte ngaingai si. Watchman ih thu a rak simmi pakhatte ka run rel ding. Ka hlan ih missionary pakhat in Thuthang ṭha a rak sim ih, kei ka Pathian biakmi cu mi tidam thei Pathian, thluasuah mi pe thei Pathian a si ruangah nan ra bia ve, nan zum ve asile nan bu inn fang in a khat ding, nan thingkuang tangka in a khat ding, tiah kan Pathian ih thil ti theinak kha lei par hrangah si dingah ruat tahratin napi in tlang a rak au ih, Khristian tampi an pung nain rei lo te ah an rak tlan thluh. Ziangruangah tile Thuthang ṭha simtu pa ih a sim vekin an thingkuang ah tangka tam deuhdeuh lo ih an bu in a khat liam lo ih, curuangah kan zum vek a si lo a si tiah an tlan hlohsan thluh. Khai pawl ih beisei le ruahsan khal kha a ngaingai te ti cun Jesuh Khrih ah ruahsannak nei in bang nain Jesuh Khrih an ruahsannak cu leipar thil thu thotho, leipar hrangah Jesuh Khrih ah ruahsannak nei mi zaangfak umza tak an si. Tuihsun ni ah kan Khristiannak, Pathian fa kan sinak hi Pathian ih kan zawn in ruahnak, Pathian ih pek in duhnak, hi leipar thil ruahsannak thawn Jesuh Khrih dungthlun kan tum pang maw? Cuvek ih Jesuh Khrih ah ruahsannak neitu pawl cu mi hmuahhmuah lakih mi zaangfak um bik an si, tiah Paul in Korin kuat khat bung 15 cang 19 a rak sim si. A pathumnak ka sim duhmi cu ziang si tile, a pakhatnak kha ruahsannak nei lo, Khrih ah ruahsannak nei lo. Pahnihnak cu Khrih ah ruahsannak an nei nain leitlun hrangah an ruahsan. A pathumnak cu Khrih ah ruahsannak a nei ih tlunlam hrangah, catuan hrangih ruahsannak neitu khami te kha si ruahsannak nung timi cu. Curuangah Paul in Rom cakuat sung khalah a rak sim kha. Mi in a hmuh thei cingcingmi leitlun thil cu ziangha ruahsan? Khavek kha ruahsannak ti rel tlak khal a si lo. Ruahsannak timi cu kan hmuh thei cingcing lomi, thil um rori si kan hmuh thei lomi ruahsannak, hngak ṭenṭo ṭul ruahsannak. Unau le nu, ruahsannak nung ih a beiseimi cu a hngak ṭenṭo kha si. Hngak ṭenṭo ih ngah leh dingmi, ngah rori dingmi, cumi kha ruahsannak nung kan timi cu si. Leitlun hrang hnakin van an thupiter. Hitawkah minung 5000 lai an tlan hlo ih Jesuh ih dung an thlun lo, leilung tlun thupitertu pawl khan. Cumi lai Jesuh in dunglam a hoi ih a dungthluntu pawl hnenah, "Nannih teh tlan hlo nan duh ve maw?" ti. Unau le nu, ṭha tein kan ruat pei. Rundamnak timi hi kan khuahlun pa ih tuiṭum camping cu ka duh lo cing ka piangthar a ti vek ih duh lo cing piangthar theih si lo. Nannih teh tlan hlo nan duh ve maw? Culai fangah Piter in, "Bawipa, na hnen ihsin khui ah kan tlan cuang ding. Na hnenah kumkhua ih nunnak thutak a um ti kan thei," ti. Kan Pathian sunglawi seh. Khanah lai khalah kha Piter khan a ruahsanmi vawrtawp cu kumkhua ih nunnak a um ti kan thei. Leipar thil a si lo, tlunlam thil. Curuangah Piter cu Job ih hnem awknak si. Hinah Job a tumpi 19nak a fate 25, 26, 27 ziang a ti ti le, "I tlentu cu a nung ti ka thei si. Ni neta caan ah leilung parah a rung ding ding," a ti. Nak kum ah a ti lo, ni neta caan, a caan kim ah a rung ding ding. "Ka vun hi natnak hrik in i ei siat thluh khal sehla, keimah rori in amah ka tong ding. Midang si loin keimah in ka tong ding, keimah ih mit hin ka hmu ding," a ti. Keimah ih mit rori in ka hmu ding a ti. Hitawkah pakhatte ka run rel fiang duhmi cu minung tampi in catuan ram ih a luttu ding hi keimah si loin ka thlarau ti ruahnak kan nei. Ṭha tein ruat aw. Ka thlarau si a lut ding ti ruahnak kan nei. Keimah si in kan thei lo. Himi in kan nunnak hi nasa tak a ti dawng dah a si. Khua pakhat ih pa pakhat tla cu ziang, ka thlarau cu duh le sorsazian kha zawh seh, zinghnam kong kha zawh seh, ziangha poi, keimah ka nomnak, ka nomtak a ti, zu a in rero, zu a cen rero. Amah ih tuar lo ding, a thlarau ih tuar ding in a ret. Asinain catuan hmun ih fehtu ding hi kan thlarau men a si lo, kanmah taksa nei in Jesuh Khrih a thawhsal hnu taksa vek van taksa nei tham theih tit le ruh nei in kan thosal ding, keimah in ka tong ding. Cucu Job cun a hmu fiang tuk ih keimah rori in ka tong ding, midang an si zik lo. Thlarau vek men kha si lo, ka mit rori in ka hmu ding a ti. Hallelujah. Mi catuan lamah ruahsannak an neih cun an thi an nat cuahco ih an siat cuahco khalah catuan in an hnem aw a si. Kan Pathian sunglawi seh. Cucu ruahsannak nung kan timi cu si. Cu lawng si lo. Hitawk hmunah kan zohsalmi cu mah thih thu si lo, sung le khat thih thu khalah ruahsannak nung timi cun catuan a focus ringring ruangah sung le khat an thih tik khalah van lam an zoh lohli mai. Tulaifang kan ramah thih le hloh tam tuk a um. Cumi thuhla thawi pehpar in kan mithi pawl thuhla kan ruat tikah an dam lai, an cak lai kan ruat ih, cumi ruat in pamhmai kan ti, kan ui ih, kan ṭap rero. A kha lawnglawng na ruat asile ziangtik khalah tuar thei ti na nei zik lo. Anmai thu si riai loin natnak in a run ṭemṭawn ih, ihkun tlunah thawsam in an um ih, asile ka lo sut ding. Thawsam ih khati vek ih um ringring in kum 10, kum 20 lo dampi sehla na duh maw? Khakha tuar lo dingin le na run thei fawn lo, kan run thei fawn lo. Khati dam ringring in teh na duh maw? Duh hlah. Curuangah sung le khat thihnak a tuar pawl khal in kan ruahsan dingmi tlunlam kha thinlung te a ret tahratin leipar ih a dam cah lai kha ruahsan a tlak nawn lo, a dam nawn lo zo. A dam nawn lo hnu hi ruahsan a tlak lo. Cumi tiang kan ruat ih a dam lai kan ruat ih kan haheu ih poi kan ti. Asinain a dam lo tuar nat lutuk hi cin cun kei cu ka fate rak na zo, a thi mai ka duh si. A thi hi hallelujah ka ti mai si. Ka zaang a fak tuk. Jesuh in van ih ka feh ding, ka thih ding hi in duhdawt uhla, in zaangfah ke nan lung a awi sawn ding nan a ti bangin ka zaang a fak tuk ih van ih a feh ding ka lung a awi sawn. Mai zawn ruat ih lungput nei pawl hlah kaw, nat tuk ih tuar, leitlun mi thawn. An mai zawn ruat aw hen uh. Khati vek ih um ringring na siang a sawm. A um ringring si. Na run thei cuang fawn sawm. Curuangah run thei cuang fawn lo ih um ringring thotho ding ai cun Bawipa a nunnak la aw ti hi kan thlacam dingmi si. A lak tik khalah kan thin a na ding si lo. Hitawkah David siangpahrang Bawipa in a fapa thih thuhla kha, khatla kha a mak tuk ho ko. A nat lai ahcun Pathian hmaiah rawl ul in, hnipuan siapi a hruai ih rawl ul in thla a cam. A thi ti a theih ve te a hlit thluh ih rawl a ei ti kan thei. A tlangsuak upa pawl in siangpahrang Bawipa ziangtin sawn a va linglet ve an ti. E, tunah cun ka fapa cu ko kha sila ra kir duh nawn zik lo. Keimah a hnenah ka feh leh ding ti ka thei a ti. Zumnak nung, ruahsannak nung a neitu cun tlunlam si an zoh. Tlunlam in si thubawhcatnak an tuah. Nang le kei cu leilung par in thubawhcatnak kan tuah. Cuvek a si ahcun kan nunnak hi mi zaangfah um bik kan si. Te le fa sung le khat an thih nikhua khalah unau le nu an um nawn lo ti vel tiang le thlan ti vel tiang ka ruat lo. An um salnak khi ruat uhsi. Cumi ah kan tong aw sal leh ding ti hi ruahsan uhsi. Paul in Bawipa ih thu in ka lo sim. Keimah ih phuahcop a si lo tiah Korin ah a ngan ih thuthup ka lo sim hai ding. Bawipa ih thu in a ti. Thesalonika cakuat sung a run ngan lei, himi thu in run hnem aw au. Kan tong aw leh kei, Kumkhua in Bawipa thawn kan um tlang lanta ding. Hi thun run hnem aw a va ti. Thih thui hlai hnem awknak ngaingai tlak cu vanlam thu lawng a si. Baibal khal in van thu lawng a si hnem awknak tlak. Cucu ruahsannak nung nei lo tui pawl hrangah cun thil cang thei lo mi si ko. Khami nei dingin Pathian lakah kan nunnak sersiam ṭha vivo uh si. Ruahsannak nung siat thei lo, cuai thei lo, ropi lutuk kan hrangah tunah hin ret le kil in a um a si tiah Baibal tlang kan siarmi ah khan kan hmu. Kha unau le nu ka rel zomi ah ruahsannak nei lo pawl, a nei nan leilung par hrang lawng ih ruahsannak nei pawl, ruahsannak neitu, ruahsannak nung neitu pawl, catuan hrang ruahsantu pawl, cumi pawl nuntu dan ah anmah an dam lo ih thih an sual taktak tik khalah Bawipa thawn kan tong aw ding ti nan hnem aw. Sung le khat an thih hlo nikhua khalah Bawipa ih hnenah kan tong aw leh ding ti nan hnem aw. Ruahsannak nei lo tui pawl vekin riahsiat theih a si lo. Cu vial lawng si lo. Harsat tuar. Thuthang ṭha ih ruangah harsat minung tampi in an rak tuar. Cumi an tuar ih an tuar theinak san khal kha leilung parah Bawipa in in run sal ko ding. Culo a si le leilung parah hi ka tuarnak phen ih malsawmnak, leilung parah Pathian i pek ah tuarnak phen ih malsawmnak kan timi, hi malsawmnak te khuitawk malsawmnak kha kan bun ke ka ti. Tuar ṭenṭo a la malsawmnak, tuarnak phen a malsawmnak a um ti. Bawipa hrangah tuar ṭenṭo ih tangka a tingtel ih la sal ding vek ih Bawipa hrang ih tuarnak ih ruahsannak neihmi kha thil hmaan a si lo. Tuarnak phen ih malsawmnak cu van ah a si ding. Kan Pathian sunglawi seh. Tuarnak phen ih malsawmnak cu van ah. Cumi cu mi in an hmuh fiang ruangah an tuar tik khalah Thuthang ṭha ih ruang ih an tuarnak, tui mitṭhep sungte rei lote kan tuarmi in catuan hrangah sunlawinak nasa tak in tuahsak ti kan thei si. Curuangah ralṭha takin Thuthang ṭha simin thih ngam ih an aunak san si. Catuan in a si an hnem aw. Ruahsannak nung timi ah leipar thil a tel lo. Ruahsannak nung cu catuan thil lawnglawng si. Nangte na nei ve maw? Tulai kanmai duh ami ruang ih kan elna maw? Asilole, kan thiam lo ih ruang ih kan tlaksiat maw ih kan tuar? Tulai tuarnak hi cu lehhnu kan hnen ih sunlawinak ra lang dingmi thaw cun tahṭhim tlak ka ruat te tu phan lawnglawng. Thuthang ṭha ih ruangah na tuarnak, na zonzaihnak, an zonzaihnak khai pawl kha an ruat ih a va har fualfo ve an vun ti lai ah catuan ih sunlawinak ding an hrang ih tuahsak a simi khan an hnem aw si. Tuar ti tlak khalah ka neih lo, an ti. Curuangah tuihsun caan ah duhdawtmi u le nau, ruahsannak timi ah a nei lo bembem cu kan si lo ding. Jesuh Khrih ruahsannak kan neihmi leilung par ih a thluasuah malsawmnak dong zawng le a dam zawng le a thil ti thei zawng, cuvek zawng ih ziang kan ti ding ha, Khrih ah ruahsannak neitu kan si pang ahcun mi zaangfak umza kan si. Cuvek si hlah uhsi, si hlah uhsi. Ruahsannak nung nei tahratin ka thih nikhua a rung thlen dik tik khalah Bawipa ka mit in ka tong ding. Thlarau men in ka tong lo, keimah rori in ka tong ding ti ruahsannak nei uhsi. U le nau sung le khat an thih cuahco tik khalah an um nawn lo ti vial lawng ruahsannak nei hlah uhsi. Van ah kan tong leh ding ti ruahsannak nei uhsi. Timi te le Thuthang ṭha ih ruang ih harsatnak zatlak pecim kan tonnak ih ruang ih kan tuarnak pawl khal hi van ah kan sunlawinak tuah tipungtu a si timi te ruahsannak nei tlang dingah kan zapi hrangah Pathian thluasuah in peksak hram seh. Ka lung a awi.